Bonjour et bienvenue si vous nous rejoignez pour suivre en direct depuis la salle Paul VI, notre rendez-vous du mercredi avec le pape François pour l'audience générale. Le Saint-Père est arrivé depuis quelques minutes et comme vous voyez, il salue les nombreux fidèles venus écouter sa catéchèse et bien évidemment, il s'attarde un petit peu plus avec les tout petits que le Saint-Père aime particulièrement. Vous voyez le drapeau argentin. Alors qu'on entend les notes d'une chanson que j'aime particulièrement. Alors permettez-moi une petite divagation, de vous parler un petit peu de mes passions. Là, il s'agit de la célébrissime Garota d'Ipanema, la jeune fille d'Ipanema. Cette chanson écrite par Antonio Carlos Jobim et Vinicius de Moraes, chanson qui a fait connaître la bossa nova, une chanson qui date des années fin des années 60. Et donc c'est sur ces notes de la célébrissime Garota d'Ipanema que je vous laisse pendant quelques instants en attendant que le Saint-Père ouvre cette audience. Alors aujourd'hui, la musique brésilienne est à l'honneur. On continue avec un autre succès de Antonio Carlos Jobim, Água de Março, les eaux de Mars. Alors que le Saint-Père continue de saluer les fidèles venus écouter sa catéchèse qui, comme vous voyez, se passe dans la salle Paul VI. En hiver, c'est un petit peu normal. Il fait froid
même à Rome. Il Santo Padre dà ora inizio. Le Saint-Père ouvre cette audience que le Saint-Père introduira par le signe de la croix et le salut liturgique. Apprêtons-nous à accueillir sa parole et recevoir sa bénédiction. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Dal libro del profeta Giona. In quel tempo il Signore scatenò sul mare un forte vento e vi fu in mare una tempesta così grande che la nave stava per sfasciarsi. I marinai impauriti invocarono ciascuno il proprio Dio. Si avvicinò a Giona il capo dell'equipaggio e gli disse: «Che cosa fai così addormentato? Alzati, invoca il tuo Dio. Forse Dio si darà pensiero di noi e noi non periremo». Parola di Dio. Du prophète Jonas. En ce temps-là, le Seigneur lança sur la mer un vent violent, et il s'éleva une grande tempête, au point que le navire menaçait de se briser. Les matelots prirent peur. Ils crièrent chacun vers son Dieu. Le capitaine alla trouver Jonas et lui dit: « Qu'est-ce que tu fais? Tu dors? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être que ce Dieu s'occupera de nous pour nous empêcher de périr. » Parole du Seigneur. A reading from the prophet Jonah. The Lord hurled a great wind upon the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so that the ship threatened to break up. Then the mariners were afraid, and each cried to his God. So the captain came and said to Jonah, "What do you mean, you sleeper? Arise, call upon your God. Perhaps the God will give a thought to us, that we do not perish." The word of the Lord.
Aus dem Buch Jona. In jener Zeit ließ der Herr auf dem Meer einen heftigen Wind losbrechen. Es entstand ein gewaltiger Seesturm und das Schiff drohte auseinanderzubrechen. Die Seeleute bekamen Angst und jeder schrie zu seinem Gott um Hilfe. Der Kapitän ging zu Jona und sagte: Wie kannst du schlafen? Steh auf, ruf deinen Gott an. Vielleicht denkt dieser Gott an uns, sodass wir nicht untergehen. Wort des lebendigen Gottes. Lectura del profeta Jonás. En aquel tiempo el Señor envió un viento recio y una fuerte tormenta en el mar, y el barco amenazaba con romperse. Los marineros se atemorizaron y se pusieron a rezar, cada uno a su Dios. El capitán se acercó a Jonás y le dijo: ¿Qué haces durmiendo? Levántate y reza a tu Dios. Quizás se ocupe ese Dios de nosotros y no muramos. Palabra de Dios. Leitura do livro do profeta Jonas. Naquele tempo, o Senhor fez vir sobre o mar um vento impetuoso e levantou no mar uma tão grande tempestade que a embarcação estava para afundar-se. Cheios de medo, os marinheiros puseram-se a invocar cada um o seu Deus. O capitão do navio foi ter com Jonas e disse-lhe: Dormes? Que fazes aqui? Levanta-te, invoca o teu Deus, a ver se porventura se lembra de nós e nos livra da morte. Palavra do Senhor. قراءة من سفر يونان النبي. فألقى الرب ريحا شديدة على البحر فكانت عاصفة عظيمة في البحر فأشرفت السفينة على الانكسار فخاف الملاحون وصرخوا كل إلى إلهه فدنا رئيس البحارة من يونان وقال له: ما بالك مستغرقا في النوم؟ قم فادع إلى إلهك لعل الله يفكر فينا فلا نهلك. كلام الرب. Czytanie z księgi Jonasza. Pan zesłał na morze gwałtowny wiatr i nastała wielka burza na morzu, tak, że okrętowi groziło rozbicie. Przerazili się więc żeglarze i każdy wołał do swego bóstwa. Dowódca żeglarzy przystąpił więc do Jonasza i rzekł mu: Dlaczego ty śpisz? Wstań, wołaj do twego Boga, a może przypomni sobie Bóg o nas i nie zginiemy. Oto Słowo Boże. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Nella Sacra Scrittura, Dans les Écritures,
Parmi les prophètes d'Israël se dresse une figure un petit peu différente, un prophète qui essaie de se soustraire à l'appel du Seigneur, refusant de se mettre au service du plan divin de salut. Il s'agit du prophète Jonas, dont on raconte l'histoire dans un petit livret de seulement 4 chapitres, une sorte de parabole qui apporte une grande leçon, l'enseignement de la miséricorde de Dieu qui pardonne. Jonas est un prophète sortant, en sortie, mais c'est aussi un prophète qui s'enfuit, qui fuit. C'est un prophète en sortie que Dieu envoie dans la périphérie à Ninive pour convertir les habitants de cette grande ville. Mais Ninive, pour un Israélite comme Jonas, représentait une réalité menaçante. L'ennemi qui mettait en danger Jérusalem elle-même, et donc qu'il fallait détruire, certainement pas. Qu'il ne fallait surtout pas sauver. Donc, lorsque Dieu envoie Jonas à prêcher dans cette ville, le prophète, qui connaît la bonté du Seigneur et son souhait de pardonner, essaye de se soustraire de sa tâche, son devoir. Il s'enfuit. Pendant sa fuite, le prophète vient en contact avec des païens, les matelots du navire sur lequel il s'était embarqué pour s'éloigner de Dieu et de sa mission. Il part loin, puisque Ninive était près de l'Irak. Lui, il s'en va en Espagne. Il s'en va vraiment très loin. Et c'est justement le comportement de ces hommes, ces païens, qui sera ensuite le comportement des habitants de Ninive, qui nous permet aujourd'hui de réfléchir un petit peu sur l'espérance que devant le danger et la mort s'exprime dans la prière. En effet, au cours de la traversée en mer, une terrible tempête éclate et Jonas descend dans la cale du navire et commence à dormir. Les marins, d'autre part, se voyant perdus, appelaient chacun son Dieu. Ils étaient des païens. Le capitaine du navire réveille Jonas et lui dit « Mais que fais-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être que ce Dieu s'occupera de nous pour nous empêcher de périr. » La réaction de ce païen est la bonne réaction face à la mort, face au danger, puisque c'est là, à ce moment-là, que l'homme fait l'expérience complète de sa propre fragilité et de son propre besoin de salut. La peur, la terreur de la mort dévoile la nécessité d'espérer en le Dieu, dans le Dieu de la vie. Peut-être que ce Dieu s'occupera de nous pour nous empêcher de périr. Ce sont les mots de l'espérance. Cette espérance qui devient prière, cette espérance pleine d'angoisse qui monte des lèvres de l'homme face à un danger de mort imminent. Facilement, nous dédaignons le fait de nous adresser à Dieu lorsque nous sommes dans le besoin, comme si c'était seulement une prière intéressée, donc une prière imparfaite. Mais Dieu connaît nos faiblesses. Il sait que nous nous souvenons de lui pour demander de l'aide et d'un sourire indulgent, le sourire d'un bon père. Dieu répond
avec bienveillance. Quando Giona, Lorsque Jonas, riconoscendo le reconnaissant proprie ses responsabilità, propres responsabilités, se fait jeter dans la mer pour sauver ce compagnon de route, la tempête se calme. La mort imminente a mené ces hommes païens à la prière, a fait en sorte que le prophète, malgré tout, vive sa vocation au service des autres en acceptant de se sacrifier pour eux et maintenant, avec les survivants, il reconnaît le véritable Seigneur et il le loue. Les marins qui avaient prié, saisis par la peur, s'adressant à leur Dieu, maintenant, avec une crainte sincère du Seigneur, reconnaissent le vrai Dieu et offrent des sacrifices et font des votes. L'espérance qu'ils avaient conduit à prier pour ne pas mourir est encore plus puissante et opère une réalité qui va bien au-delà de ce qu'ils espéraient. Non seulement ils ne meurent pas dans la tempête, mais ils s'ouvrent à la reconnaissance du véritable et unique Seigneur du ciel et de la terre. Par la suite, même les habitants de Ninive, devant la perspective d'être détruits, prieront, poussés par l'espérance dans le pardon de Dieu. Ils vont faire pénitence, ils invoqueront le Seigneur, ils se convertiront à lui. En commençant par le roi qui, comme le capitaine du navire, donne voix à l'espérance en disant « Peut-être que Dieu changera et nous ne devons pas mourir. » Pour eux aussi, même pour l'équipage dans la tempête, avoir affronté la mort et en être sortis vivants les a menés vers la vérité. Et donc, sous la miséricorde divine, et encore plus, à la lumière du mystère pascal, la mort peut devenir, comme cela a été pour saint François d'Assise, notre sœur mort, et représenter pour chaque homme et pour chacun d'entre nous l'occasion surprenante de connaître l'espérance et de rencontrer le Seigneur. Le Seigneur vous fasse comprendre ça, le lien entre la prière et l'espérance. La prière qui te fait avancer dans l'espérance. Et lorsque les choses sont sombres, il faut encore plus prier et il y aura encore plus d'espérance. Merci. Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin, puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer sa sainteté le pape François. Frères et sœurs, le récit du prophète Jonas nous enseigne que la prière, motivée par l'espérance, nous obtient le salut de Dieu. Lorsque, dans la tempête et devant la mort imminente, les marins faisaient l'expérience de leur fragilité, ils demandaient à Jonas de prier pour eux. L'espérance se faisait alors prière. Peut-être que Dieu s'occupera de nous pour nous empêcher de périr. En réponse à leur espérance, non seulement ils ne périssent pas, mais ils reconnaissent le vrai et unique Seigneur.
De même, les habitants de Ninive firent pénitence et évitèrent la destruction de leur ville en espérant le pardon de Dieu. Qui sait si Dieu ne se ravisera pas, et alors nous ne périrons pas. Ainsi, à la lumière du mystère pascal, la perspective de la mort peut devenir pour chacun de nous l'occasion de connaître l'espérance et de rencontrer le Seigneur. Et maintenant, Sa Sainteté va saluer en italien les francophones. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua francese, in particolare i giovani venuti dalla Francia e i pellegrini della Nuova Caledonia. Oggi inizia la settimana di preghiera per l'unità dei cristiani. La nostra speranza di unità si esprime attraverso la nostra preghiera. È una speranza che non delude. Vi invito a pregare per questa intenzione. Dio vi benedica. Vous saluant en italien, le Saint-Père vient de dire « Je salue cordialement les pèlerins de langue française, en particulier les jeunes venus de France et les pèlerins de Nouvelle-Calédonie. La semaine de prière pour l'unité des chrétiens commence aujourd'hui. Notre espérance d'unité s'exprime par notre prière. C'est une espérance qui ne déçoit pas. Je vous invite à prier à cette intention. Que Dieu vous bénisse. Most Holy Father, the English-speaking visitors and pilgrims present today wish to express to you their sentiments of respect and esteem, and to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter. At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. The Holy Father will then impart his apostolic blessing, which he willingly extends to the members of your families at home. His Holiness also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose. And in a special way, his blessing goes to your children and to your loved ones who are sick. The following is a summary of the Holy Father's words this morning. Dear brothers and sisters, in our continuing catechesis on Christian hope, we reflect today on the story of the prophet Jonah, who sought to flee from a difficult mission entrusted to him by the Lord. When the ship that Jonah had boarded was tossed by a storm, the pagan sailors asked him, as a man of God, to pray that they might escape sure death. This story reminds us of the link between hope and prayer. Anguish in the face of death often makes us recognize our human frailty and our need to pray for salvation. Jonah prays on behalf of the sailors, and taking up once more his prophetic mission, shows himself ready to sacrifice his life for their sake. As a result, the sailors come to acknowledge the true God. As the paschal mystery of Christ's death and resurrection makes clear, death itself can be, for each of us, an invitation to hope and an encounter in prayer with the God of our salvation. Dear friends, today begins the annual week of prayer for Christian unity. In this same spirit of hope, and with gratitude for the progress already made in the ecumenical movement, I ask your prayers for this important intention. Saluto i pellegrini di lingua inglese presenti all'odierna udienza, specialmente quelli provenienti da Nuova Zelanda, Filippine, Canada e Stati Uniti d'America. Su tutti voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore nostro Gesù Cristo. Dio vi benedica. Taking part in today's audience, particularly those from New Zealand, the Philippines, Canada, and the United States of America. Upon you and your families, I cordially invoke an abundance of joy and peace in our Lord Jesus Christ. God bless you.
Heiliger Vater, die Pilger und Besucher aus den Ländern deutscher Sprache bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Sie versichern sich zugleich Ihres besonderen Gebetsgedenkens für Ihren apostolischen Dienst als Hirte der universalen Kirche. Zum Abschluss dieser Audienz singen wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Der Text befindet sich auf der Rückseite der Einlasskarten. Danach wird der Heilige Vater allen Anwesenden den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen ein, besonders die Kranken und die Kinder. Zugleich segnet er auch die Rosenkränze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters in deutscher Sprache. Anschließend wird Papst Franziskus einen kurzen persönlichen Gruß auf Italienisch an die deutschsprachigen Pilger richten. Liebe Brüder und Schwestern, unter den Propheten Israels hebt sich die Gestalt des Jona ab, weil dieser sich zunächst seinem Auftrag im Dienst des göttlichen Heilsplans zu entziehen versucht. Gott fordert Jona auf, sich aufzumachen und die Bewohner der großen Stadt Ninive zur Bekehrung zu rufen. Aufgrund ihrer Größe und Macht war Ninive eine Bedrohung für Jerusalem. Daher scheut sich der Prophet, dorthin zu gehen. Er versucht vor Gott, über das Meer zu fliehen. Durch einen Sturm gerät das Schiff aber in Seenot und während Jona im Laderaum schläft, beginnen die Seeleute zu beten. Angesichts der Gefahr und des möglichen Todes verspüren sie, wie sehr sie des Heils bedürfen, und es wächst in ihnen eine Hoffnung, die sich als Gebet äußert. Eine ähnliche Erfahrung machen die Bewohner von Ninive. Der Schauder vor dem Tod führt sie dazu, auf den Gott des Lebens zu hoffen. Auch hier wird die Hoffnung zum Gebet. Die Haltung der Seeleute hingegen macht Jona seine Verantwortung deutlich und erfüllt seine Berufung zu dienen und für die anderen sein Leben zu geben. Damit eröffnet er den Seeleuten den Weg zu Gott. Die vorher in ihrer Angst ihre Götter angerufen haben, erkennen nun die Gegenwart des einzigen und wahren Gottes. So offenbart sich zu allen Zeiten Gottes Barmherzigkeit. Sie lässt uns Menschen den Tod nicht fürchten. Sie bietet uns vielmehr Gelegenheit, immer neu Hoffnung zu schöpfen und dem Herrn wahrhaft zu begegnen. Rivolgo un saluto ai pellegrini di lingua tedesca. All'inizio della settimana di preghiera per l'unità dei cristiani, in particolare do un cordiale benvenuto alla delegazione dell'Itinerario Europeo Ecumenico guidata dalla signora preside Annette Kuschus. Cari fratelli e sorelle, la vostra tappa a Roma è un importante segno ecumenico che esprime la comunione raggiunta tra noi attraverso il cammino di dialogo nei decenni scorsi. Il Vangelo di Cristo è al centro della nostra vita e unisce persone che parlano lingue diverse, abitano in paesi diversi e vivono la fede in comunità diverse. Ricordo con commozione la preghiera ecumenica a Lund, in Svezia, il 31 ottobre scorso. Nello spirito di quella commemorazione comune della Riforma, noi guardiamo più a ciò che ci unisce che a ciò che ci divide e continuiamo il cammino insieme per approfondire la nostra comunione e darle una forma sempre più visibile. In Europa questa comune fede in Cristo è come un filo verde di speranza. Apparteniamo gli uni agli altri. Comunione, riconciliazione e unità sono possibili,
Come cristiani abbiamo la responsabilità di questo messaggio e dobbiamo testimoniarlo con la nostra vita. Dio benedica questa volontà di unione e custodisca tutte le persone che camminiamo sulla strada dell'unità. Papst Franziskus hat sich mit folgenden Worten an die Anwesenden gewandt. Gerne grüße ich die Pilger und Besucher deutscher Sprache. Zu Beginn der Gebetswoche für die Einheit der Christen heiße ich die Delegation des ökumenischen europäischen Stationenwegs unter Leitung von Frau Präses Annette Kurschus herzlich willkommen. Liebe Brüder und Schwestern, eure Station in Rom ist ein bedeutsames ökumenisches Zeichen, das die Gemeinschaft unter uns, die durch den Dialogprozess in den vergangenen Jahrzehnten erreicht worden ist, zum Ausdruck bringt. Das Evangelium Christi steht im Mittelpunkt unseres Lebens und vereint Menschen, die verschiedene Sprachen sprechen, in verschiedenen Ländern wohnen und unterschiedlichen Gemeinschaften des Glaubens angehören. Es bewegt mich, wenn ich an das ökumenische Gebet im schwedischen Lund am vergangenen 31. Oktober zurückdenke. Im Geist jenes gemeinsamen Reformationsgedächtnisses schauen wir mehr auf das, was uns verbindet, als auf das, was uns trennt. So lasst uns unseren Weg gemeinsam fortsetzen, um unsere Gemeinschaft zu vertiefen und ihr eine immer sichtbarere Form zu geben. In Europa bildet dieser gemeinsame Glaube in Christus gleichsam ein grünes Band der Hoffnung. Wir gehören zueinander. Gemeinschaft, Versöhnung und Einheit sind möglich. Als Christen sind wir dieser Botschaft verpflichtet und müssen sie mit unserem Leben bezeugen. Gott segne diesen Willen, eins zu werden und beschütze alle Menschen, die den Weg zur Einheit beschreiten. Santo Padre, los visitantes y peregrinos de lengua española. Toujours en direct de la salle Paul VI pour notre rendez-vous du mercredi avec le pape François. Pape François qui a salué les fidèles de langue française, anglaise, allemande et s'adressera maintenant aux fidèles de langue espagnole. Al final de la audiencia se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, su santidad impartirá a todos los presentes la bendición apostólica, que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Queridos hermanos y hermanas, hoy el profeta Jonás nos invita a reflexionar sobre el vínculo entre esperanza y oración. Jonás es enviado a Nínive, ciudad enemiga de Israel y por tanto indigna de la misericordia de Dios, para predicar su conversión. Jonás no lo entiende y huye. En el barco encontrará unos paganos que al verse en peligro por una tempestad se ponen a rezar e invitan al profeta a unirse a ellos. Ante la muerte, el hombre reconoce su fragilidad y se abre a Dios con una oración llena de esperanza. Jonás asume su responsabilidad y se sacrifica para que los paganos se salven. En ellos se opera un milagro aún más grande. Gracias a esta experiencia de muerte, logran encontrar al Dios de la vida, transformándose su oración en una acción de gracias. Más tarde, el rey de Nínive, tras oír las predicaciones de Jonás, se confía a la misericordia y llama a todos a la oración, a la penitencia, salvando así la ciudad. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española, en particular los grupos provenientes de España y Latinoamérica.
En la oración nuestra esperanza no se ve defraudada. En esta semana de oración que hoy iniciamos, pidamos insistentemente al Padre por la unidad de todos los cristianos. Que Dios los bendiga. Santo Padre, os peregrinos da Et língua après les portuguesa salutations des fidèles de langue espagnole, c'est au tour maintenant des fidèles de langue portugaise de saluer le Saint-Père. sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor universal da Igreja. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra nas costas do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá a todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes e às crianças. Abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. Quero falar-vos hoje da ligação entre a esperança e a oração. Mais concretamente, da nossa decisão de nos pormos em oração, movidos pela esperança no perdão de Deus. Vemos acontecer isto na vida do profeta Jonas. Este foi chamado por Deus para ir pregar à cidade de Nínive, chamando-a à conversão. Mas o profeta não quer ir. Nínive fez demasiado mal ao seu povo para Jonas conseguir desejar-lhe a salvação. Então o profeta toma uma nave com o propósito de seguir na direção oposta de Nínive. Uma grande tempestade, porém, ameaça de afundar a nave. Sobre ela, desesperados, todos começam a rezar, cada um ao seu próprio Deus, para que os salve. Todos, não. Jonas dorme no convés. O comandante acorda-o, dizendo-lhe: invoca o teu Deus, a ver se porventura se lembra de nós e nos livra da morte. Transparece nestas palavras toda a esperança do ser humano na sua impotência face a um perigo mortal. É a esperança que se faz oração, uma súplica cheia de angústia que sobe dos lábios humanos em perigo iminente de morte. O facto de tais palavras saírem da boca de pagãos, como era o comandante da nave, só confirma que uma necessidade de o fazer seja intuitiva e generalizada na alma humana. O pavor instintivo de morrer desvenda a necessidade de esperar no Deus da vida. Jonas deverá constatar isto mesmo, quando finalmente obedecer à chamada de Deus, avisando os ninivitas: dentro de 40 dias, Nínive será destruída. Depois disso, ouvirá o rei de Nínive, também ele pagão, mandar aos seus súbditos: clamem a Deus com força, converta-se cada um do seu mau caminho. Quem sabe se Deus não se arrependerá e acalmará o ardor da sua ira, de modo que não pereçamos. E a oração, ditada pela esperança, surtiu efeito. Deus realizou quanto esperavam e pediam. A nave foi salva, o profeta aprendeu a obedecer e Deus perdoou a cidade arrependida. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os peregrinos de língua portuguesa. Con sentimenti di grata stima vi saluto, carissimi pellegrini di lingua portoghese, in particolare voi, giovani del gruppo The Brazilian Tropical Violins, ricordando a tutti che oggi inizia l'ottavario di preghiera per l'unità dei cristiani, un motivo in più di appello alla nostra comunione di preghiere e di speranze. Il movimento ecumenico va fruttificando con la grazia di Dio. Il Padre Celeste continui a riversare le sue benedizioni sulle orme di tutti i suoi figli. Sorelle e fratelli carissimi,
serviti alla causa dell'unità e della pace. Eis a tradução das suas palavras. Com sentimentos de grata estima, vos saúdo, caríssimos peregrinos da língua portuguesa, em particular a vós, jovens do grupo da Brazilian Tropical Violins. Lembrando a todos que hoje tem início o 8º de oração pela unidade dos cristãos. Um motivo mais de apelo à nossa comunhão de preces e de esperanças. O movimento ecumênico vai frutificando com a graça de Deus. O Pai do Céu continua a derramar as suas bênçãos sobre os passos de todos os seus filhos. Irmãs e irmãos muito amados, servi a causa da unidade e da paz. أيها الأب الأقدس يسر المؤمنين الناطقين باللغة العربية أن يعبروا لقداستكم عن C'est au tour maintenant des fidèles de langue arabe de saluer le Saint-Père. بصلواتهم الحارة إلى الرب من أجل خدمتكم الرسولية كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة العامة سنرتل معا صلاة الأبانا باللغة اللاتينية، وبعدها سيمنح قداسة البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم، وخصوصاً للأطفال والمرضى والمتألمين، كما وسيبارك قداسته المسابح والصور والصلبان التي بحوزتكم. إليكم الآن ملخص عن تعليم الأب الأقدس. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، تصرف بحارة السفينة إبان هبوب العاصفة القوية شأن تصرف سكان نينوى لاحقاً يسمح لنا اليوم بالتفكير قليلاً بالرجاء الذي يعبر عنه في الصلاة إزاء الخطر والموت. إن ردة فعل هؤلاء الوثنيين هي ردة الفعل الصحيحة أمام الموت، لأنه في تلك اللحظة يختبر الإنسان بالكامل هشاشته وحاجته إلى الخلاص، والذعر الفطري من الموت يكشف عن ضرورة وضع الرجاء في إله الحياة. إن الموت الوشيك حمل هؤلاء الرجال الوثنيين على الصلاة، وجعل النبي يونان وعلى الرغم من كل شيء يعيش دعوته الخاصة خدمة الآخرين، قابلاً أن يضحي بنفسه من أجلهم. والآن ها هو يقود الناجين إلى الاعتراف بالرب الحقيقي وإلى التسبيح. بعدها وإزاء إمكانية أن يهلكوا، صلى سكان نينوى يدفعهم الرجاء في الحصول على مغفرة الله. سيقومون بأعمال التوبة، سيستدعون الرب ويرتدون إليه بدءاً من الملك الذي أعطى صوتاً للرجاء، كما فعل قبطان السفينة وقال: لعل الله يرجع ويندم فلا نهلك. هكذا في ظل الرحمة الإلهية وفي ضوء السر الفصحي يمكن الموت أن يصير شقيقنا الموت، كما كان بالنسبة للقديس فرانسيس الأسيزي، ويمثل بالنسبة لكل إنسان ولكل واحد منا فرصة مذهلة، فرصة التعرف على الرجاء ولقاء الرب. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua araba, in particolare a quelli provenienti dal Medio Oriente. Cari fratelli e sorelle, la preghiera è la chiave che apre il cuore misericordioso di Dio, è la più grande forza della Chiesa, che non dobbiamo mai lasciare. Siate perseveranti e concordi nella preghiera, come la Madonna e gli Apostoli. Il Signore vi benedica. أرحب بالحجاج الناطقين باللغة العربية، وخاصة بالقادمين من الشرق الأوسط. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، الصلاة هي المفتاح الذي يفتح قلب الله الرحيم. إنها قوة الكنيسة العظمى التي يجب علينا ألا نتخلى عنها أبداً. كونوا مواظبين بنفس واحدة على الصلاة مثل السيدة العذراء والرسل. يبارككم الرب. Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji
Pragnę złożyć waszej C'est au świątobliwości tour maintenant des fidèles polonais de saluer le Saint-Père. oraz zapewnić o swojej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli nam wszystkim apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim również naszych najbliższych, a szczególnie osoby dotknięte cierpieniem, dzieci i młodzież. Pobłogosławi też różańce i dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. Drodzy bracia i siostry, Stary Testament opisuje historię proroka Jonasza, który próbuje uciec przed wypełnieniem zadania, jakie zlecił mu Bóg. Miał upomnieć mieszkańców Niniwy, których nieprawości były powszechnie znane. Byli oni nieprzyjaciółmi Izraelitów, zagrażali Jerozolimie. Można sądzić, że Jonasz oczekiwał raczej zguby tego miasta niż jego ocalenia. Dlatego próbuje uciec przed tym zadaniem. Wsiada na okręt, ucieka. Podczas straszliwej burzy na morzu żeglarze, widząc grożącą im zagładę, śmierć, szukają odpowiedzialnego za to nieszczęście. Z nadzieją przyzywają usilnie pomocy swoich bóstw. Jonasz uznaje swoją winę. Poleca, by go wyrzucono za burtę. Burza ustaje, morze się uspokaja, a ocaleni żeglarze rozpoznają moc prawdziwego Boga. Składają ofiary, czynią obietnice. Jonasza ocali wielka ryba. Zrozumiał swój błąd. Odpowiedzialnie podejmie misję wobec Niniwy. Jej mieszkańcy, słysząc wołanie proroka o groźbie zburzenia miasta, w obliczu czekającej ich niechybnie śmierci podejmują pokutę. Z nadzieją powtarzają modlitwę. Kto wie, może się odwróci i ulituje Bóg, a nie zginiemy. Nawrócenie prowadzi ich do prawdy, do poznania Bożego miłosierdzia, przebaczenia. Niech ta biblijna historia będzie także lekcją dla nas. Trudne, pełne bólu i zwątpienia sytuacje, zagubienie się nasze w życiu, nieunikniona śmierć, niech pobudzają nas do ufnej nadziei, odkrywania mocy modlitwy i doświadczenia bliskości Boga. Obecnie Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim. Saluto cordialmente i pellegrini polacchi. Fratelli e sorelle, oggi inizia la settimana di preghiera per l'unità dei cristiani, il cui motto è per noi una sfida. L'amore di Cristo ci spinge verso la riconciliazione. Preghiamo il Signore affinché tutte le comunità cristiane, conoscendo meglio la propria storia, teologia e diritto, si aprano sempre di più alla riconciliazione. Ci pervada lo spirito di benevolenza e comprensione, come anche la voglia di collaborare. A voi qui presenti e a coloro che si uniscono attraverso la preghiera, imparto di cuore la benedizione. Oto słowa Ojca Świętego. Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów polskich. Bracia i siostry, dzisiaj rozpoczyna się tydzień modlitw o jedność chrześcijan. Jego hasło, pojednanie, miłość Chrystusa przynagla nas, jest dla nas wezwaniem. Prośmy Boga, by wszystkie wspólnoty chrześcijańskie, poznając lepiej własną historię, teologię i prawo, coraz pełniej otwierały się na pojednanie. Niech nas przenika duch życzliwości, zrozumienia i chęć współpracy. Wam tu obecnym i tym, którzy łączą się w modlitwie, z serca błogosławię.
Sveti oče, hodočasnici iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine zahvalni su na pažnji i ljubavi koju iskazujete prema njima. Oni vašoj svetosti iznad svega potvrđuju svoju ljubav i sinovsku odanost, te obećavaju i dalje pratiti molitvama Petrovog Présent nasljednika. aujourd'hui aussi des fidèles venus de Croatie. Današnji susret zaključit ćemo pjevajući Oče naš na latinskome jeziku. Tekst se nalazi na poleđini karte za audijenciju. Potom će Sveti Otac nazočnima udijeliti apostolski blagoslov koji rado proširuje i na vaše obitelji, a osobito na djecu, na stare, bolesne, te na one koji trpe. Time će ujedno blagosloviti i krunice, te druge nabožne predmete koje ste donijeli na blagoslov. Slijedi pozdrav Svetoga Oca na talijanskome jeziku. Saluto i pellegrini croati. Con particolare gioia sono lieto di accogliere i bambini e i giovani della Bosnia ed Erzegovina, insieme con le famiglie ospitanti della Sicilia. Cari ragazzi, trascorrendo il tempo insieme come fratelli e sorelle nelle famiglie che vi ospitano, avete l'opportunità di crescere in un clima di speranza. Solo così voi giovani cattolici, ortodossi e musulmani potrete salvare la speranza per vivere in un mondo più fraterno, giusto e pacifico, più sincero e più a misura di uomo. Rimanete sempre saldi nella fede e pregate per la pace e l'unità del vostro paese e del mondo intero. Ringrazio di cuore le famiglie ospitanti per l'esempio di amore e di solidarietà cristiana. Gli orfani vanno sempre difesi, protetti e accolti con amore. Vi assicuro la mia spirituale vicinanza e imparto a tutti voi la benedizione apostolica. Pozdravljam hrvatske hodočasnike, a s osobitom radošću pozdravljam djecu i mlade iz Bosne i Hercegovine, te njihove domaćine, obitelji sa Sicilije. Dragi mladi, provodeći zajedno vrijeme kao braća i sestre u obiteljima koje vas primaju, imate mogućnost rasta u ozračju nade. Samo ćete tako vi, mladi katolici, pravoslavni i muslimani, moći sačuvati nadu kako biste živjeli u bratskijem, pravednijem i mirnijem u svijetu, koji je iskreniji i više po mjeri čovjeka. Ostanite uvijek čvrsti u vjeri i molite za mir i jedinstvo vaše zemlje i cijeloga svijeta. Od srca zahvaljujem obiteljima domaćinima na primjeru ljubavi i kršćanske solidarnosti. Djecu treba uvijek braniti, štititi i primati s ljubavlju. Obećajem vam svoju duhovnu blizinu, te svima vama udjeljujem apostolski blagoslov. Beatissimo Padre, i pellegrini di lingua italiana presenti a questa udienza vi offrono l'espressione della loro sincera C'est au tour devozione maintenant des fidèles de langue italienne de saluer le e Saint-Père. l'accompagnano con fervide preghiere al Signore per tutte le intenzioni del vostro universale ministero apostolico. A conclusione di questo nostro incontro canteremo la preghiera del Padre Nostro in latino. Il testo si trova sul retro del biglietto dell'udienza. Terminato il canto, il Santo Padre impartirà ai presenti la benedizione apostolica, che estende a tutte le persone care, in modo speciale ai bambini, ai malati e ai sofferenti, e benedirà anche le corone del rosario e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. Je salue cordialement les pèlerins de langue italienne. Je salue le pèlerinage des sœurs agostiniennes, servantes de Jésus et Marie.
les religieux agostiniens, l'association des notaires catholiques, accompagné par l'archevêque de Assisi, Monseigneur Domenico Sorrentino. Je souhaite à vous tous que la visite à la ville éternelle pousse chacun à approfondir la parole de Dieu pour pouvoir reconnaître en Jésus le Sauveur. Pour terminer, je salue les jeunes, les malades et les jeunes mariés. Commence aujourd'hui la semaine de prière pour l'unité des chrétiens qui cette année nous fait réfléchir sur l'amour de Christ qui pousse à la réconciliation. Chers jeunes, priez afin que tous les chrétiens soient de nouveau une unique famille. Chers malades, offrez vos souffrances pour la cause de l'unité de l'Église. Et vous, chers jeunes mariés, faites l'expérience de l'amour gratuit que est celui de Dieu pour l'humanité. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sit nomen Domini benedictum, et soc nunc usque in seculum, aiutorium nostrum in nomine Domini. qui fecit celum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Chers amis, nous arrivons à la conclusion de notre liaison avec Rome. Avant de vous quitter, je voudrais vous rappeler le rendez-vous de samedi prochain à partir de 16h. Vous pourrez suivre en direct de la basilique Saint-Jean de Latran la Sainte Messe pour les Dominicains. Un grand merci à Vanina qui était aujourd'hui à la technique. Un merci aussi à nos amis d'Immédiat ainsi que CTV pour ces images. Je vous souhaite une très bonne journée. Il fait très froid aujourd'hui, couvrez-vous bien. Je vous donne rendez-vous samedi prochain. Ciao, ciao.